Cymru dda, mae'n tebygol o sgamla. Mae'n ei gofyn am y cyfrinau. Pa rhoi da? Peidiwch byth rhannu cyfrinau. Mae'n gofyn am dyddiad geni. Peidiwch rhannu eich dyddiad geni gyda bobl diolch. Beth yna fi wneud? Hola mis. Hael lawr, sgamla. Os nad ydych chi'n siŵr o rhywbeth, holwch oedolyn. Gobeithio ydych wedi mwynhau tooltips yr eri. Wel, do wir, diolch yn fawr iawn i ddewiniaid digidol Ysgol y Dderi yn fanna gyda fideo arbennig gyda y top tips ar gyfer sut i fod yn ddiogel ar y we. Fideo gwych, diolch yn fawr iawn i chi. Hugh Davies ydw i o e-sgol, a dyn ni yma unwaith eto heddiw mewn cydweithrediad efo tîm cadernu digidol mewn addysg Llywodraeth Cymru a'r UK Safer Internet Centre, a dwi'n gweld fan hyn hefyd bod y dyn efo'r wybodaeth pwysig i gyd, Mr Dan North o Technocamp, sydd hefyd yn Lys Gennad Cyber First yn ymuno gyda ni ar y sgrin. Beth ydych chi'n meddwl o'r fideo yna, Dan? Cychwyn da iawn i'n dathliadau diwrnod diogelwch ar y we, ti'n meddwl? Oedd hwnna'n hyfryd, o'n i wedi dwlu y fideo yna, Hugh. Oedd really dda, da iawn pawb. Ie, arbennig, lot o wybodaeth pwysig fan yn doedd yn ateb dy her di o wythnos diwetha. Wnaeth Dan osod her wrth gwrs yn do yn holi am top tips pob dosbarth ar draws y wlad oedd yn cymryd rhan mwyn gweld sut i fod yn ddiogel ar y we. Achos dyna pam bod ni yma heddiw wrth gwrs, mwyn dathlu diwrnod diogelwch ar y we. Mae'r diwrnod pwysig wedi cyrraedd yr 11 o Chwefror. Felly mae'n amser rwan, Dan, cyn i ni dderbyn chydig bach fwy o wybodaeth gen ti, i weld ambell enghraifft arall. Wyt ti'n barod i weld mwy o waith arbennig? Methu aros. Dewch ni weld nhw gyd. Ie, gadewch i ni weld beth sydd gen ni gyntaf te. Da ni'n mynd i Ogledd-ddwyrain Cymru ddechrau at Ysgol Croes Ati, mwyn i ni weld ambell infograffeg. A fel y gwelwch chi, mae Ysgol Croes Ati wedi bod yn gwneud gwaith mewn nifer o wahanol ffyrdd, yn defnyddio llaw, yn defnyddio tygach mwyn creu yr infographics gwahanol yma. Oes yna unrhyw beth yn neidio oddi ar un o'r tudalennau yma sy'n dal dy sylw di, Dan? O, dwi'n hoffi sôn tro'r ôl tro o paid clicio ar linciau diarth. Mae'n rili bwysig. Paid clicio ar linciau chi ddim yn gwybod ar y we. Chi'n gallu mynd i pob math o tudalen peryglus trwy wneud hwnna. Felly lot o wybodaeth pwysig fan'na. Diolch yn fawr iawn Ysgol Croes Ati, lle da ni'n mynd nesaf tybed. Ynys Môn, nesau Ysgol Santes Dwynwen, a maen nhw hefyd wedi bod yn creu ambell infograffeg a poster, fel y gwelwch chi lot o rei gwahanol yma eto. Unrhyw beth, Dan, yn tynnu dy sylw di eto fel bod yn neges hynod o bwysig oddi ar y tudalennau yma gen Ysgol Santes Dwynwen tybed? O, dwi'n hoffi'r un symbol ar yn cornel fan hyn, just peidio credu popeth ar-lein. Mae'n really wir. Fi'n credu dylwn ni gyd dilyn nodyn yna. Just peidio credu popeth chi'n gweld. Mae hynny'n dilyn y thema ar gyfer diwrnod diogelwch ar y we hefyd wrth gwrs, yn dydy. Rhy dda i fod yn wir, felly da iawn. Diolch yn fawr iawn i Ysgol Santes Dwynwen, lle da ni'n mynd nesaf tybed. Ysgol Rhoshelig nesa, Ffederasiwn o Geredigion ym Mhentrefi Bronant a Llangeitho, tybed be maen nhw wedi bod yn wneud? Wel, lot o bethau. Mae'n ymddangos, maen nhw wedi bod yn trefnu cardiau, swn i'n deud yn fan hyn, falle yn ôl trefn pwysigrwydd Ysgol Rhoshelig, ynglŷn â sut i fod yn ddiogel ar y we, a wedi bod yn ystyried nifer o gwestiynau gwahanol hefyd wrth gwrs, arbennig, diolch yn fawr iawn i chi. Nesaf, da ni'n mynd i Ysgol Bro Preseli. Wan te Dan, fe dderbynion ni gymaint o fideos gan Ysgol Bro Preseli, doedden ni methu cynnwys nhw i gyd, felly dwi wedi trio cynnwys y rei pwysica o bosib, neu jyst amrywiaeth ohonyn nhw. Felly, gadewch i ni weld be mae Ysgol Bro Preseli wedi rhannu efo ni. Cofiwch newid ei gyfrinaid yn aml. Peidiwch clicio ar unrhyw ddolen amheus.
Peidiwch â chwarae gyda'r pobl ar-lein dydych chi ddim yn abod. Peidiwch â rhoi manylion banc i mewn i linc sydd wedi popio lan. Os mae'n swnio rhy dda i fod yn wir, peidiwch clicio. Be da ni'n feddwl, Dan? O, da iawn, negeseuon rili dda i gyd. Ie, unrhyw beth yn sefyll allan i ti fanna? Fi'n credu ar un olaf hynna, fel ni'n ddweud wythnos diwetha, os mae'n edrych yn rhy dda i fod yn wir, siŵr o fod ma fe. Ie, ond i hefyd yn hoffi'r un ynglyn â newid cyfrinau'r yn aml, achos da chi byth yn gwybod narach os oes na rhywun wedi darganfod eich cyfrineiriau chi ar gyfer gwahanol gyfrifon, a hefyd falle rhywbeth doedden ni ddim wedi cyffwrdd arno fo lenni, ynglyn â peidio chwarae gyda pobl da chi ddim yn nabod ar-lein hefyd o bosib, mae hwnnw'n neges bwysig hefyd. Ond fel y dedes di, un arbennig fanna ar y diwedd, os di o'n ymddangos yn rhy dda i fod yn wir, mae'n siŵr o fod yn rhy dda i fod yn wir yn dydy. Felly diolch yn fawr iawn i Ysgol Bro Preseli hefyd. A dyna ni am y tro, mae yna fwy i ddod, felly pidwch â cael siom os da chi heb weld eich ysgol chi eto. Ond am y tro te, dwi yn mynd i drosglwyddo at Dan rwan, a mae Dan yn mynd i gynnig ambell neges bwysig arall i ni eto mwyn i ni ddathlu diwrnod diogelwch ar y we yn iawn. Felly diolch yn fawr iawn i ti, Dan. Croeso, Hugh, dim problem o gwbl. Wel, fi'n credu mae rhan fwyaf o'r plant fyna wedi barod dweud y pethau fi'n mynd i ddweud. Mae'r negeseuon chi wedi bod yn mor dda. Ond, fel oedd Hugh wedi dweud, yr un gyntaf sydd gen i fi, un oedd Bro Preseli jyst wedi codi, oedd peidiwch a rhannu eich cyfrinair. Okay? Gall pobl mynd mewn i'ch cyfrifion chi os chi'n rhoi y gwybodaeth yna allan. Felly, dylwn ni wastad fod yn cadw ein e-bost yn diogel, ond hefyd yn bennaf ein cyfrinair. Dyle fod neb yn gwybod ein cyfrinair ni. Nawr, wrth gwrs pryd chi'n ifanc, falle mae'n syniad dda i athro yn y dosbarth gwybod eich cyfrinair am hwb a cyfrifion ysgol, a falle dyle un o'ch rhieni chi neu gofalwr neu unrhyw un yn agos, unrhyw oedolion agos iddo chi, bod chi'n ymddiried ynddyn nhw, falle syniad dda i nhw gwybod eich cyfrineiriau am y cyfrifion arall chi. Ond enwedig wrth i chi tyfu lan, mae'n really bwysig i cadw y gwybodaeth yna i chi eich hun. Okay? Paid rhannu fe gyda ffrindiau, oherwydd falle bydd chi'n cael bydd chi'n ymladd gyda'i gilydd a bydd chi yn grac gyda'i gilydd a wedyn ydych chi'n really trysto ffrind chi i cael mynediad i'r cyfrifion chi fel yna. Okay, rhaid i ni fod yn ofalus gyda pawb ni'n gwybod pryd mae'n dod i diogelwch ar-lein. Okay, darn y gwybodaeth nesaf sydd gen i fi. Peidiwch rhannu eich ffôn gyda dieithriaid. Okay, peidiwch rhowch eich rhif ffôn ar-lein. Does dim angen i unrhyw un ar y we cael eich rhif ffôn. Enwedig, os chi'n ifanc, dwi'n siŵr fod rhai o chi ddim hyd yn oed gyda ffôn, so does dim rhaid i chi becso am hynna. Ond os mae'n y ffôn gyda chi, neu enwedig meddwl am rhif ffôn eich rhieni chi, fi'n siŵr bod llawer ohonoch chi yn gwybod rhif ffôn mam neu dad, wel, dylech chi byth fod yn rhoi yna mewn i rhyw wefan dieithr, okay? Peidiwch a rhoi y gwybodaeth yna i unrhyw un nad ydych chi'n gwybod. Does dim rhaid i nhw cael y rhif ffôn chi. A'r darn o wybodaeth olaf te yw, mae'n really neis i rhannu lluniau o chi'n ar y we. Okay? Os mae'n, fi'n siŵr mae rhai ohonoch chi ar wefannau, falle dylech chi ddim fod arno. Okay? Falle Snapchat neu chi gyda Twitter neu Facebook, beth bynnag sydd gyda chi, Instagram falle. Nawr, mae'n really neis i rhannu y pethau chi'n neud. Mae'n neis i dangos pobl beth ni'n neud o dydd i dydd. Okay? Mae'n fel cadw diary o
fath nag y fe, ac chi'n rhoi fe ar y we i'ch ffrindiau a'ch teulu chi gwybod beth chi'n neud, a wedi chi cael llwyth o negeseuon yn ôl yn gofyn am y trip chi wedi mynd arno neu beth bynnag. Mae'n teimlad rili neis i siarad gyda pobl am y pethau yma. Ond mae rhaid i ni fod yn ofalus os ni'n rhoi lluniau ar y we, wel, dylwn ni rili wneud yn siŵr bod neb ni ddim yn adnabod yn gallu gweld y lluniau yna. Mae'n meddwl, os chi'n rhoi nhw ar Snapchat, wel, dylech chi ddim ond cael eich ffrindiau eich teulu chi ar Snapchat. Neb chi ddim yn gwybod. Okay. Os chi'n rhoi nhw ar Facebook, wel, rhaid ni wneud yn siŵr bod y cyfrif Facebook ni yn diogel a mae pobl ni ddim yn adnabod methu gweld y lluniau yna. Rili bwysig i gadw lluniau o'ch hun a lluniau o'ch teulu chi yn diogel. Neu mae pobl... Neges pwysig arall hefyd dan o bosib ydy, a ddyle unrhyw un yn yr ysgol gynradd fod ar Snapchat? Wel, wrth gwrs dylen nhw ddim hiw. Mae'r cyfrifion yma, mae'r social networks yma i gyd, mae nhw bron o bob, mae pob un o'n nhw yn 13 ac i fyny. Felly, dylen neb ar y fideo yma cael un o'r cyfrifion yna. Ond, fi'n siŵr fod hwnna ddim yn wir chwaith, so mae'n bwysig i fi rhannu y gwybodaeth gyda chi. Oce, wel, diolch yn fawr pawb. Gobeithio oedd y tips yna yn defnyddiol iawn i chi eto. Felly, just i atgoffa ein hun amdano scams. Okay? Os mae rhywbeth yn ymddangos i fod yn rhy dda, i fod yn wir, ma fe. Okay? Ni ddim mynd i ennill y loteri ar y we. Mae fe jyst ddim yn digwydd. Mae pobl, mae'n llawer fwy o scammers na mae'n y loteri. Okay? Nawr, os mae rhywun yn cysylltu gyda chi, pan nad oeddech chi'n disgwyl iddyn nhw cysylltu gyda chi, fel mewn text neu fel e-bost neu unrhyw fath o neges ar-lein, wel, os nad ydych chi'n gwybod y person yna, gwell i anwybyddu y neges. Okay? Dylwn ni ddim fod yn ymateb i pobl ydyn ni ddim yn gwybod. Os mae rhywun neu rhywbeth yn gofyn am eich gwybodaeth personol chi, dydyn ni byth yn rhoi y gwybodaeth personol yna. Okay? Yr unig amser bydd rhaid i chi rhoi gwybodaeth personol yw wrth i chi creu cyfrif ar wefan. Ond bydd y wefan yna byth yn gofyn chi am y gwybodaeth yna eto oherwydd dyle fe gyd fod yn ddiogel ganddyn nhw. Dyle neb gallu mynd mewn i'ch gwybodaeth chi. Ac, yn olaf, os bydd rhywun yn gofyn am arian, neu i gyfnewid rhywbeth gyda chi, os nhw'n gofyn am rhywbeth am rhad ac am ddim, neu nhw jyst yn gofyn am gwybodaeth, neu arian, neu unrhyw beth o'r fath, wel, dylwn ni byth rhoi y pethau yna i pobl ni ddim yn gwybod. Okay? Hefyd, hyd yn oed os chi yn gwybod y person, os nhw'n gofyn chi ar-lein i rhoi rhywbeth iddyn nhw, falle mae yna bach yn dodgy. Okay? Falle dylen ni ddim. Okay? Falle mae rhywun wedi hacio mewn i cyfrif y ffrind chi, neu jyst yn trial cymryd rhywbeth oddi wrthoch chi. Felly, dyna'r tips fi am fod yn saff ar y we, fod yn neis ac yn ddiogel. Cofiwch, mae yna pobl, mae yna oedolion yn eich bywyd chi, chi'n gallu siarad gyda. Okay. Lot o oedolion wahanol, ni'n gallu ymddiried ynddyn nhw. Nawr, mae'n lan i chi wrth gwrs pwy ydy'r oedolion yma yn eich bywyd chi. Mae pawb mynd i cael oedolion wahanol maen nhw'n ymddiried mewn, pawb mynd i teimlo yn cyfforddus yn dweud wrth oedolion wahanol. So does dim rhaid i chi cymryd pob un o'r rhain, ond os mae yna tadgu neu mamgu,
mam neu dad, rhieni, ofalwyr, anti ac oncl, brodydd neu chwiorydd henach na chi, athro neu gynorthwydd y ddysgu, arweinydd rhyw clwb tu allan o'r ysgol, unrhyw un o'r pobl yma, os chi'n ymddiried anddyn nhw, wedyn chi'n gallu siarad iddyn nhw pryd mae rhywbeth yn teimlo'n o le ar y we. Okay? Cofiwch hynna, a os mae unrhyw beth yn digwydd, siarad i oedolyn, oherwydd maen nhw'n gallu helpu chi gyda hyn. Right, diolch yn fawr i chi gyd, a fi'n credu fi'n symud ymlaen nôl i Hugh i gweld gweddill y fideos yma. Wel ie, diolch yn fawr iawn ti Dan. Oes, mae yna un fideo eto i gloi gwasanaeth heddiw, ond ddim eto, cyn i ni wneud hynny, mae yna ambell beth arall i wneud. Felly, wythnos diwetha, fe osododd Dan her yn do ynglyn â sut i gadw llygad am scamiau ar-lein a peidio cwympo fewn i'r trap fel petai. Felly, os ydych chi yn ymgymryd ar her yna eto heddiw, achos bod hi'n ddiwrnod diogelwch ar y we, teimlwch, fysa ni wrth ein boddau yn gweld eich gwaith chi, felly os ydych chi'n medru rhannu eich gwaith chi athrawon drwy un o'r cyfryngau cymdeithasol o bosib, cofiwch dagio e-sgol fel bod ni'n medru rhannu eich gwaith chi ar led fel petai. Rhannwch eich top tips ynglyn â sut i gadw llygad ar scamiau ar-lein. Neu, mae'n bosib gwneud defnydd o'r adnoddau arbennig sydd ar gael ar hwb, wedi paratoi gan y UK Safer Internet Centre. Fe welwch chi fan hyn y codau QR a'r dolenni o dditanu nhw mwyn cael mynediad at treini. Fyddwn ni'n rhannu'r dudalen yma fel PDF wedi'r gwasanaeth yma, felly os ydych chi ddim yn cael gafel ar y dudalen, cysylltwch efo ni mwyn cael hyd iddo fo. Ac hefyd, fydd yna gyfle i chwarae'r cwiz. Da ni ar fin chwarae'n fyw rwan, ond os fyddwch chi am wneud hynny, fyddwch chi'n medru mynd nôl i chwarae fo yn eich amser eich hunain i trio guro'r top sgôr fel petai. Ond fel dwi'n dweud, da ni yn mynd i chwarae'r cwiz yna'n fyw rwan, felly neu holi wrth Siwan sydd yn brysur yn y cefndir i symud y sgriniau o gwmpas fel bod ni'n medru darganfod Cahoot. Ac os oes yna declynau a dyfeisiau clyfar yn barod i fynd yn y dosbarth, dyma chi eich cyfle chi rwan mwyn ymuno gyda'r Cahoot. Unau drwy ymuno drwy'r wefan www.cahoot.it a rhoi'r rhif yna i fewn i'r wefan 510939, neu fedrwch chi sganio'r cod QR ar rig y dudalen. A mae yna 5 cwestiwn yn ailadrodd ers wythnos diwetha, ond mae yna 3 cwestiwn newydd hefyd. Felly fydd y 2 cwestiwn cyntaf yn gwestiynau cywir neu anghywir, a fyddwch chi'n cael 10 eiliad yr un ar gyfer hynny. Wedyn fydd gennym ni 5 cwestiwn yn y canol sydd yr un rhai wythnos diwetha, mwyn gweld os ydych chi'n cofio'r negeseuon pwysig hynny. A wedyn cwestiwn mawr ar y diwedd sy'n cymryd 45 eiliad i ateb. Ac yn y cwestiwn hynny, fe yna 4 cwestiwn cywir a 2 ateb anghywir. Felly 4 ateb cywir a 2 ateb anghywir. Felly fyddwch chi angen dewis y 4 cywir. Wyt ti'n chwarae Dan? O, fi ar y ffôn fi Hugh. Wyt, oes gen ti ffug enw eto? Ie, dwi'n elated leopard. Right o, fyddai'n cadw llygad am yr elated leopard. A gadewch i ni weld os ydy'r ysgolion ar draws Cymru'n medru cadw yn arbenigwr Dan allan o'r 5 ucha unwaith eto. Dwi'n yn cofio Dan, nes ti gyrraedd y 5 ucha wythnos diwetha? Nes i ddim yn yr un Cymraeg, fi ddim yn credu, ond nes i am yr ysgolion Saesneg. Na fo, wel, gadewch i ni weld os ydy'r ysgolion cyfrwng Cymraeg yn medru cadw ti allan o'r 5 ucha unwaith eto te. Fel y gwelwn ni, mae yna 5 eiliad yr 20 ar ôl fanna ar frig y sgrin yn y gornel ucha ar y dde, 20 eiliad rwan mwyn cofrestru. Os ydych chi ddim yn cael digon amser i wneud erbyn yr adeg cofrestru, fyddwch chi dal yn medru gwneud yn ystod y cwiz, oherwydd fydd y cod ar gael ar waelod y sgrin. Felly peidiwch â poeni, fydd yna ddigon amser mwyn ymuno, neu fel dwi'n dweud, chwarae yn eich amser eich hunain yn ystod y diwrnod wrth gwrs. A mae'r amser wedi dod ar ben. Felly, gyda bron iawn i 600 ohonoch chi'n barod i gymryd rhan, ydyn ni'n mynd i groesi'r linell yndan 600 wedi ymuno gyda'r cwiz. Dwi'n meddwl y gychwynnwn ni. Felly diolch yn fawr iawn ti Siwan, ffwrdd â ni. A'r cwestiwn cyntaf, cwestiwn cywir neu anghywir fel dwi'n deud. Ydy'r datganiad yma'n wir? Dylwn ni gadw fy nghyfrinair yn breifat? Cywir neu anghywir?
10 eiliad yn unig tro yma. Da iawn i'r mwyafrif yn ateb cywir yn fanna wrth gwrs. Dylwn ni gadw fy nghyfrinair yn breifat yn sicr fe ddylech chi fod yn gwneud hynny. Gwych, diolch yn fawr. Mi symudwn ni mlaen yn syth i gwestiwn rhif 2. A datganiad cywir neu anghywir sydd gennym ni eto. Dylwn ni rannu lluniau o fy nheulu gyda unrhyw un sy'n gofyn ar o we. Ydy hynny'n gywir neu'n anghywir? Wrth gwrs, i fod yn anghywir fel ddweud o dan, dylech chi fod yn ofalus iawn ynglŷn â gyda pwy ydych chi'n rhannu lluniau ohonoch chi hun a'ch teulu ar y we. Diolch yn fawr iawn ac arbennig i'r mwyafrif unwaith eto'n ateb yn gywir. Y Lated Leopard wedi bod ar y brig, ond dio ddim yn ar hyn o bryd. Sori Dan, felly nhw'n ni symud ymlaen i gwestiwn rhif 3. 20 eiliad i ateb y cwestiwn yma. Pryd mae diwrnod diogelwch ar y we yn cael ei gynnal yn 2025? Yr 20fed o Ionawr, yr 11 ar 10 o Chwefror, y 1af o Fawrth, neu'r 5 ar 20 o Ragfyr. Mae'r ddau ola yna yn ddyddiadau pwysig, yn sicr, ond dwi'n meddwl mae rheini ydy'r atebion yn yr achos yma. Heddiw ydy ond yr 11 ar 10 o Chwefror arbennig i 612 ohonoch chi'n cael yr ateb yna'n gywir. Nw'n ni symud ymlaen. O'r Captain Elk sydd ar y brig ar hyn o bryd. A cofiwch os mai chi ydy'r pobl yma, rhowch wybod i ni drwy'r cyfryngau cymdeithasol os di'n bosib. Cwestiwn rhif 4. Beth yw scam? Ydy o'n gêm hwyl i'w chwarae? Tric i ddwyn eich arian neu'ch gwybodaeth? Ydy o'n math o gyfrifiadur? Neu trend newydd ar y cyfryngau cymdeithasol? Dros 700 o atebion wedi'n cyrraedd ni. A'r mwyafrif yn gwybod mae tric i ddwyn eich arian neu'ch gwybodaeth ydy scam wrth gwrs, arbennig da iawn chi, nhw'n ni symud ymlaen. Y Fearless Deer sydd ar y brig erbyn hyn, nhw'n ni symud ymlaen te i gwestiwn rhif 5. Gyda phwy y dylech siarad os nad ydych yn siŵr am rhywbeth a welwch ar-lein? A ddylech chi siarad efo person diarth ar-lein, neu'ch anifail anwes, oedolyn rydych yn ymddiried ynddynt, neu peidio deud wrth neb a cadw'r wybodaeth i chi'ch hun. Felly mae Dan wedi sôn am hyn yn ystod ei gyflwyniad eto, yndo? Ond tybed pa un ydy'r ateb cywir? Oedolyn rydych yn ymddiried ynddynt ydy'r ateb cywir yn de, arbennig eto, lot o atebion cywir unwaith eto. Nw'n ni symud ymlaen. Sturdy Wolf sydd ar y brig erbyn hyn, da iawn i bwy bynnag ydy'r person hynny, neu'r dosbarth o bosib. Beth ddylech chi wneud os y gwelwch pop-up sy'n dweud eich bod wedi ennill gwobr? Ydych chi'n mynd i glicio arno fo'n syth? Ydych chi'n mynd i rannu o gyda ffrindiau? Ei anwybyddu a'i gau? Neu rhannu eich gwybodaeth personol mwyn hawlio'r wobr? Gafon ni tips arbennig gan Bro Preseli. Dwi'n meddwl bod Ysgol y Dderi wedi cyffwrdd ar hyn hefyd yndo? Wir, ei anwybyddu a'i gau. Da iawn chi i 595 o atebion cywir tro yna. Symudwn ni mlaen unwaith eto. A pwy oedd y ti eto, Dan? Lated Leopard. Dal ddim i weld wi ofn. Beth sy'n arwydd y gallai rhywbeth fod yn scam? Mae'n gofyn am wybodaeth personol. Mae'n swnio'n rhy dda i fod yn wir. Mae ganddo gamgymeriadau sillafu. Neu ydy o pob un o'r uchod? Ydy o'n pob un o'r hynna o bosib? Da iawn. Oedd hwnna eto chydig bach o tric cwestiwn yn doedd, achos mae pob un ohonyn nhw'n gywir yn ei ffordd ei hun, ond yr ateb cywir fel petai ydy pob un o'r uchod achos bod pob un yn gywir. Mae'n ddrwg iawn gen i. Chydig bach o tric cwestiwn cas fan yn doedd Dan. Nawn ni symud ymlaen rwan te. Hwn di'r cwestiwn mawr. Cwestiwn 8. Mae yna 4 dewis cywir yn fan hyn. 2 anghywir, felly fydd eisiau chi ddewis 4 ohonyn nhw. 45 eiliad mwyn ateb y cwestiwn yma. Pa 4 ateb sy'n arwyddion o scam? Os yw rhywbeth yn ymddangos yn rhy dda i fod yn wir. Os bydd rhywun yn cysylltu â chi heb ddisgwyl. Darganfod gwefan addysgiadol newydd? Os bydd rhywun neu rhywbeth yn gofyn am eich gwybodaeth bersonol. Os bydd rhywun yn gofyn am arian neu gyfnewid rhywbeth gyda chi. Ac yr un ola, derbyn nodyn atgoffa am waith cartre. Wel, os ni'n hoffi hwnna i fod yn scam, mae'n siŵr, ond dwi'n meddwl bod yr ateb ola na ni'n.
Ond cofiwch bod yna 4 ateb cywir yn fan hyn. Fydd eisiau dewis pob un o'r 4 hynny. 2 eiliad ar ôl. Arbennig, y rhan fwyaf o'r atebion yn gywir yn fanna. Arbennig, da iawn chi. Reit, gadewch chi ni weld. A cofiwch roi gwybod os ydy'r pobl yma yn aelodau o'ch ysgol chi neu'n ddosbarthiadau. Mountain Leopard yn drydydd, arbennig. Wedyn y Melodic Otter yn ail, a pwy sy'n dod i'r brig tybed? Captain Elk, wel dwi wedi gweld yr enw na lot ers y cychwyn, felly gwych iawn, da iawn Captain Elk. Dwi'n meddwl mai Honest Panther a Winged Ant sydd yn 4-5, felly rhowch wybod os mai chi sydd wedi dod i'r 5 ucha unna yn y chat neu ar y cyfryngau cymdeithasol. Arbennig, felly awn ni nôl rwan, tesgolwch yn dda, at y sleidiau. A just i'ch atgoffa chi unwaith eto, ein bod ni'n mynd i fod yn rhannu'r sgrin yma gyda chi wedi'r gwasanaeth heddiw. Gobeithio erbyn tua amser cinio, unwaith fydd y recordiadau'n barod i'w rhannu hefyd. Mae yna recordiadau hefyd o gwasanaeth wythnos diwetha, sydd wedi mynd falle i chydig bach fwy o ddyfnder ar y negeseuon pwysig ynglyn â sut i ddod o hyd i scam. A nhw'n ni symud ymlaen rwan, gan bod gennon ni chi, yma yn e-sgol, mae yna lot o weithgareddau mynd i fod yn digwydd yn ystod y hanner tymor nesaf, falle fydd o ddiddordeb i chi. Fydd gennon ni weithdai gyda yr Amgueddfa Cymru, fel rhan o'n prosiect e-hangu gorwelion ar gyfer plant blwyddyn 5 a 6. Mae gennon ni wasanaethau tebyg i'r rhain ar gyfer diwrnod y llyfr i ddod hefyd, a hefyd y cwiz amser aur gyda'r Llyfrgell Genedlaethol Cymru, gyda cyfle i ennill costau bws ar gyfer trip i'r llyfrgell. Felly cadwch lygad am rheina, mae yna gyfle i gofrestru ar ein cyfryngau cymdeithasol ni. A nhw'n ni symud ymlaen unwaith eto te. A dan, da ni'n mynd i gloi rwan efo fideo gan Ysgol Llanon yn Sir Gar sydd wedi creu pecyn fideo ffantastig efo top tips unwaith eto ar ein cyfer ni. Felly Dan, wyt ti'n barod i wylio'r fideo? Bendant yw. Gwych, felly nhw'n ni ddweud diolch yn fawr iawn i Dan North o Technocamps am ei amser unwaith eto. I'r tîm cadernid addysgol yn cadernid digidol mewn addysg hyd yn oed dylwn ni ddweud yn Llywodraeth Cymru a'r UK Safer Internet Centre am y cydweithio arbennig ar gyfer y sesiynau yma. A fe welwn chi gyd eto'n fuan ar gyfer ei gwasanaethau nesaf ni. Ond ffwrdd â chi, Ysgol Llanon, diolch yn fawr iawn. Croeso i raglen Stopio'r Scamwyr. Hefyd, i ni gyda arbenigwyr o Ysgol Llanon. Dewch gyda ni, Stopio'r Scamwyr. Rhaid creu cyfryngau cryf. Peidiwch rannu gwybodaeth personol. Defnyddiwch apiau adnabyddus. Wyf annau adnabyddus. A gemau adnabyddus. Meddyliwch chi'n clicio ar links mewn e-bost neu negas. Stopio! Locio! Recordio! Daliwch ati i stopio'r scamwyr. Diolch am ymuno gyda ni heddiw.